Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gak terasa udah mau 17 Agustusan. Udah saatnya saya menunjukkan kalau saya ketua RT yang cinta NKRI, yang mempunyai jiwa kepahlawanan yang tinggi. Dengan begitu saya bisa bebas korupsi. Haha. Kalau gitu saya harus cepat-cepat bikin panitia sumbangan buat acara 17 Agustus nih. Buset, ini kampung sepi-sepi aja ya. Besok udah mau 17 Agustus. Gua kudu bergerak ini mah kalau begini. Masa kampung sebelah udah pada mintain dana di jalan-jalan sama nyebar proposal. Kampung gua diem-diem aja. Oke, kalau begini jiwa NKRI gua harus gua pakai nih. Go dan go, go dan go, go dan go. Lah, udahlah Ok mikir. Masa gua mulu yang muter otak ini nyari buat sebatang dua batang rokok. Dan lu ngapain? Kayak kagak tahu otak gua aja lu. Otak gua kan memorinya tinggal segiga. Jangan dipaksa aja. Ntar yang ada ngelek otak gua. Mang, sumbangannya Mang buat acara 17 Agustus seikhlasnya aja Mang. Lewat aja dulu Tong, besok lewat lagi kan? Lewat doang ya Mang, baginya kagak. Bagi mah kalau ada duitnya doang Tong. Kalau kagak ada duitnya mah masa lu gue larang lewat sini. Emang buat acara di mana lu Tong itu? Buat di kampung kita Mang. Ini saya disuruh Pak RT Mang buat mintain dana ke warga. Pak RT nyuruh. Oke deh kalau begitu. Oke doang, baginya kagak. Buru-buru bagi Tong, buat beli rokok sama kopi aja setengah mampus dipikirin doang. Kebeli mah kagak. Ngomong mulu, nyumbang kagak. Yaudah yuk, kita jalan lagi. Ku garot lu Tong. Wah, gue punya otak. Uk, minta kardus Uk, sama Mbak Marni Uk. Buat apaan Ing? Buat nutup pala lu, biar kagak dilalerin. Buat mintain dana 17 Agustus lah Uk. Kan lumayan Uk, kalau dapat banyak buat beli rokok dia, sama beli skater Uk. Wah, iya juga ya. Tadi gue sempat mikir ke situ, Ing. Lu udah ngomong duluan. Yelah, alasan lu sebiakul, Uk. Otak lu sama tompel lu, gue rasa gedean tompel lu. Buset. Wah, kak. Bisa aja lu, kumis Zeus. Hai, Tulai. Woi, Tulai. Yaelah, ngapa sih? Kagak tau orang lagi tidur siang kali ya? Berisik banget. Lah, coba itu. Pipi karet, lu dengerin ya. Negara kita udah merdeka dari tahun 1945. Masa tahun udah 2023 masih dijajah sama diri sendiri yang malas bergerak? Mana jiwa patriot kita sebagai warga negara Indonesia yang penuh semangat 45? Yelah, ngomong mah gampang pala besi. Nyatanya pemerintah sekarang kagak ada semangat 45-nya buat merdekain kita, rakyat jelata, dari kepengangguran dan kemiskinan. Buset, dia sih bodoh amat. Yang penting kita menghormati jasa para pahlawan yang gugur di medan perang, Lai. Iya, kita disuruh menghormati jasa pahlawan. Dia mah asik-asikan makan duit rakyat. Ya kan, kagak semua, Lai, yang begitu. Tapi ada sih, atau dua mah. Ah, mendingan gue tidur lagi. I want to sleep, don't disturb me, right? Buset, biasa lu, sobat Inggris lu. Lu mau duit kagak? Nah, kalau ini gue mau nih. Kagak jadi tidur dah gue. Udah yuk kita mintain dana buat acara 17 Agustus. Udah sono cari kardus lu, kita keliling. Lah, kalau buat acara 17, terus buat kita mana? Yalah, udah acaranya ada. Cetek amat otak lu. Buset, kagak nyangka gua. Ternyata di balik pala yang botak ada otak licik juga lu, Den. Pipi lu wegar, bukannya licik, pipi palsu. Tapi sisanya itu juga kalau ada. Kagak. Ya, gua tidur lagi dah. Yalah, udah aja yuk. Mau masang ngongkong kagak lu? OTW. Pok, minta sumbangannya, Pok, buat acara 17 Agustus, Pok. Wah, serius? Banyak dong lombanya. Lah, banyak, Pok. Ada lomba makan kelereng sama paku. Ada lomba makan kerupuk sama kaleng-kalengnya, Pok. Ih, abang bercanda aja deh. Yaudah nih, Bang. 5.000 ya. Lah, kagak dapet, Pok, 5.000. Masa wanita secantik Empok ngasihnya goceng? Gengsi dong. Iya juga ya. Saya kan cantik luar dalam. Kalau bisa sih gocap dia biar empok makin cantik. Ya udah nih gocap. Tapi beneran kan saya cantik? Buset ya, beneran pok. Masa saya berbohong apa? Ya udah nih kalau gitu. Bikin meriah ya acaranya. Lah udah pasti pok. Soalnya kita nyewa dangdut terkenal pok. Wah, serius bang? Grup dangdut apa bang? Kita manggil dangdut Baraya pok. Pakai artis-artis luar juga pok. Luar mana ing? Luar angkasa uk. Ya udah, makasih ya pok. Baru ini ada yang bilang gue cantik, jadi malu gue. Gua ing udah dapet 300.000 ing. Lumayan buat beli kerupuk sekaleng. Kok kerupuk ing? Emang beneran mau buat acara lomba lo? Lah iya lah uk. Cuma aja lomba makan kerupuk doang udah atuh. Ntar hadiahnya apaan ing? Hadiahnya kecap aja udah buat makan kerupuk uk. Buset, sekalian aja beli nasinya ing. Wah, paling modal cuma 20.000 doang beli kerupuk sama kecap. Sisanya buat kita poya-poya dia. Siap kawan. Bisi poya-poya, misi poya-poya, bisi misi rungkad. Wah, udah yuk kita keliling lagi. Kan udah dapet 300 ing. Emang kurang apa? Kurang uk. Kalian ini buat beli skater kita. Kemon kawanku. Pak, sumbangannya Pok buat acara 17 Agustus di kampung kita. Iya Pok, banyak lomba-lomba menarik Pok. Yang punya anak jangan lupa didaftarin ya, biar ikut lomba. Emang ada lomba apa aja bang? Ada lomba masukin botol ke paku, terus lomba makan kelereng pakai sendok, terus ketok palanya godon pakai kaleng. Pokoknya banyak dah. Buset, berdarah pala gua diketok. Ada door prize-nya Pok. Lah mang, lu ngapain itu bawa kardus? Lah, lu ngapain itu bawa kardus juga? Lah gua mah mintain dana buat 17 Agustus mang. Lah sama, gue juga mintain dana buat acara 17 Agustusan. Wah kagak beres ini. Lu buat acara 17 Agustus di mana itu gue tanya? Lah buat di pos lah. Lah terus lu mau buat acara di mana ayo? Di lapangan badak lah. Lah gimana sih bang? Terus saya nyumbangnya kemana ini? Lah ke saya aja pok, dia mah acaranya kagak manggil dangdut pok. Kalau saya kan pakai dangdut. Dangdut terkenal lagi dari luar angkasa. Jangan pok, ke saya aja. Dia mah acaranya kagak ada door prize-nya pok. Kagak bisa bagi-bagi kipas baling-baling pesawat sama kulkas 1000 pintu. Yaelah paling door prize-nya mie doang sekardus, dalam mah biatu pok. Sama centong plastik dah yang harganya goceng. Udah, lu begitu ing. Lu jangan diem aja lah, bantuin gua ngomong lah. Gimana gua mau ngomong? Orang banyak lu ngomongnya. Udah gitu, ini kan ide lu Den. Kalau ide kita berdua sih, gue ngikut mikir buat ngelawan bacotnya Toing sama Kauk. Aduh, udah dong bang, jangan pada ribut. Saya jadi bingung nih, mau nyumbang ke siapa? Permisi bang, Pok, Mang, mohon partisipasinya buat acara 17 Agustusan yang akan dilaksanakan di depan desa sensasional Kecamatan Rungkad. Wah, ini kan amang-amang yang kemarin. Lah, kok lu bawa kardus juga mang? Lu minta sumbangan juga mang? Udah izin Pak RT belum lu mang? Kaget dong, gua habis beli mie nih sekardus buat stok di rumah. Lah, tapi kok ada tulisan sumbangan 17 Agustus mang? Lah kong, engkong mintain dana 17 Agustus juga kong? Udah izin RT belum kong? Kaget dong, ini gua habis belanja cikih buat warung gua. Lah, kok kardusnya ada tulisan sumbangannya juga sih? Kita kudu laporin Pak RT ini Min. Iya Sir, ayo kita laporin Sir. Mang, Kong, jangan kemana-mana lu ya. Pokoknya lu gue laporin ke Pak RT karena lu udah minta sumbangan ilegal. Assalamualaikum. Tak kabur. Kabur juga. Kabur lagi. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Ini Pak RT hasil keliling cari dana 17 Agustus Pak RT. Total semua ada 1.500.000. Wow amazing. Good job, good job. Dan ini upah kalian buat beli es goyang sama buat beli agar yang bisa jadi robot. Makasih Pak RT. Oh iya Pak RT, tadi Bang Toing dan kawan-kawan mintain dana juga buat 17 Agustusan. Astaga Dragon, apa benar begitu? Iya Pak RT, paling duitnya buat depo Pak RT. Ya udah, biar saya yang urus Toing dan kawan-kawannya. Ya udah, kita izin pamit ya Pak RT. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Toing lagi, Toing lagi. Tapi gak apa-apa, itu urusan gampang. Yang penting gak sia-sia saya memberdayakan anak muda yang lagi semangat-semangatnya. Tapi saya juga lagi semangat-semangatnya nih, korupsi buat beli mobil baru, rumah baru, sama janda baru. Hah.